I Bible coaching class te hi sunzom thei om ziakin a, kipahhuai sa a, tuni a ngaikhe ding a hun hon pe tengteng na vek ua tuh kipahthu gen in chibai ka hon buk masa hi. Tuni'n a ngaihtuah khawm leng chih ka hon tel kha hiai ahi a. Kanaan-te bangin i gam khahsuah kei ni. Kanaan mite bangin a i gam khahsuah kei ni. I Laisiangthou a Kanaan mite chih i gengen minthang mahmah uh kha, a story theih mahmah uh kha. Pathian hehpihna ana tang ua, Pathian in gam a piak khuaizu leh bawngnawi luanna gam chi a. Gam kiningching, gam hausa, gam hoih ahi a. Huchih lailai in a, Pathian in hamphatna thupitak mai a pia a. Tua kia hilou in a, Pathian hing khat om ahi chih theihna ding chance after chance in pe mah leh, a ngei ngailou ziak un a, gam kha a tan lou ua, tuni chiang leh nam mangthang ahi ua, gen ding om nawnlou. Laisiangthou kigelh lou ngal, gen ding om nawnlou Kanaan mite chi hi. Huaiziakin a, tuni'n a, Pathian in huchibang a nam a ut leh sumangthang thei a, a ut leh tungding thei nam ahih ziakin a, i mawk patauh kei di ua. Amah mel zongin a, Kanaan mite bangin i om kha uh hia chih i gen ding a, amau i bat leh bel Pathian tua bang a leng hon sumang thei ahi chih theih dia. Huchilou a Pathian in a ana latkhiaksak Kanaan mite banglou a, Pathian deihlam zong a i om leh bel, Pathian in a Kanaan mite banglou in a i nam bang leng, i gam bang leng hon tungding thei ahi chih kha tuni'n i thei masa leng uthuai sa hi. A story kha i theihsa hi a, Israelte focus a lut ahi. Israelte kha a focus deuh ahi. Pathian thilsiam ahi a, hiai akipan a, tua zoh in a, tuipi flood, tuichim a gawtna om a, Noah long toh kisai in a, huai zoh in a Babel insang zan in a, zan lam in maw. Huai Babel insang akipan in a, mi teng hong kithehzak a, huchiin a alang alang a hong kitaikhia in a khovel hon luah ua. Tua ua alang alang a taikhiakna uh kha, hong kipatna kha Babel insang hi pan ahi ve. Maw, Pathian in a, hong pung unla, khovel hon luah dim un a chih pen kha, Babel insang hun in a, kitumzialna hun, bangtan hiam hong om kha zek a. Himahleh kitumzialna pen Pathian plan hilou ahih ziakin, Pathian deihlam hilou ziakin a, Pathian hon confuse in a, a language te uh kha, huchiin a nam tuamtuam, zat tuamtuam, pau tuamtuam, culture tuamtuam, ginna tuamtuam, idol worship kichi bang hiam kipan ta hi. Maw, hiai kha, neu kha chik a background kon gen be ahi. Ahihleh, hiai a, Genesis bung 11 tang 8-na chi'n a chi a. Huchiin Toupa'n amaute huai akipan in lei tengteng ah a thehdalh a, huchiin a khobawl uh a tawpsan ta, a khobawl uh chu Babel insang a lam uh kha tawpsan ta chi ve leh. Ahihleh, tuna en ve leh. Tua nam tuamtuam hong kikhen ta uh, Abraham bang leh hiai Ur gam ana tung kha. Abraham bang leh nidang lai a kha, milim bia ahi ve, Pathian bia ahi tha lou ve. Noah Babel insang zoh a kha, nam pumpi hong kikhen khiak nung in a, kuaman Pathian diktak om ahi chih leh thei nawnlou in a, amau ut chiat hon bia ua, amau ngaihdan chiat hon bia ua, a utte'n a lim a bawl ua, a utte'n a sing a bia ua, a utte'n ni a bia ua, amau choice in kha milim biakna hong kipan a. Huchibang lak ah hi Pathian in a amah nam di khat hon tel ve. Khovel nam om khin. Huchiin a Pathian amah nam di hon tel a, Abraham kha hon sam khe tou ahi. Mipi lak ah Abraham hon tel khia maw. Hon dong khia in a Abraham. Abraham hilou a tung a chu Abram mai ve a min kha. Hi'n hon tel khia a, hiai in a, huchiin a, amah background kha sau lou chih en zual leng. Joshua bung 22 tang 2 akipan tang 3 chi'n sim a. Huan Joshua in mi tengteng kiangah, Toupa Israelte Pathian in hichiin a chi ahi, na pipute uh nidang laiin lui khen lamah a teng ua, Abraham pa leh Nahor pa Tera hialte leng, amaute'n pathian dangte na a sem ua. They serve another gods. Milim bia, milim pathian bia, milim pathian a neite ei ve ua amau leh maw. Huai kia hilou in a, Nasepte bung 7 tang 2 akipan tang 4 na sim leh, hichiin a chi a. Huan Stephen in, hiai kha Stephen a thugen ahi. Stephen in, unaute aw, pate aw, ngai un, i pu Abraham, Haran khua a om ma a, Haran khua hong tun ma a, Mesopotamia gam a a om laiin, thupina Pathian tuh a kiangah a hong kilak a, a kiangah a chi a gen maw. Hiai ahi, Haran gam a lut ma in a Mesopotamia a om ahi, a chi ve. Hiai Mesopotamia i chih kha, dena a map en zual leng kha, Ur kichi hial kha Mesopotamia gam ahi a, Haran i chih kha Turkey tua khovel din, tulai khovel a Turkey ahi a. Hiai pen kha Iraq maw. Ahihleh, hiai a, Ur akipan a Pathian in Abraham a samkhia tou in chin, hiai Haran a om mai in a, i pu Abraham Mesopotamia om ahi chih Stephen in ana gen ahi ve. Huaiziakin a, hiai Abraham bang leh Pathian taktak theilou. Pathian lim bawl. A limte Pathian bia, idol worship i chi mai ni maw. Hiai kha, ahi. Hiai akipan in a hong paisuk a Kanan gam hong lut. Chih thu leh leh ve. Pathian in hon pi ahi maw. Ahihleh, hiai gen nop chu, Pathian in a, Chaldeans, Ur khua akipan a, Mesopotamia i chih chiang kha a gam genna ahi a, Ur i chih kha city khat min ahi ve. Huai Ur a kha, akipan Pathian samkhia tou in a, Haran a hong pai tou a, Haran akipan hong paisuk in a, Sekem hiai a hi, Israel gam a chih hi, hiai zong hong tung ahi ve. Hiai kal a, gamla mahmah ahi ve. Ahi a, hiai a Pathian in a chiam bang ahia i chih leh. Abraham hiai a Ur khua om, Kanan gam Pathian a chiam, hiai ve a chiam gam. Ka hon piak ding gam Genesis bung 12 na sim uleh, na inn na lou nusia inla, na pa gam nusia inla, na nu na pa nusia inla, na innkuan toh nusia inla, hong paikhia in gam ka hon etsak ding gam ah chi. Gam hon ensak ding, huai gam kha ka hon pe ding ahi chi maw. Ahi a gam a piak ding pen, a koimah mi omlouhna gam leh hi tuanlou, mi tenna sa gam va pe dek kisa hi ve. Huaiziakin kha, en vengveng leu chin kha, bang ziak taka Pathian in a, mi gam omsa khat Abraham kiang a piak chiam hiam chih i ngaihtuah ngai ve maw. Question bang hiam kidong ni leh. Mi gam luahsa pia maw. Bang ziak a Pathian in Abraham mi gam a luahsa a pia hiam. Bang ziak a Kanan te gam Pathian in a Abraham kiang hon pe di ka hi chia promise na bawl hiam. Mun dang gam ong omlou diam. Tua hun lai a mun dang a ong omlou diam khovel a. Ahihkeileh Kanan mite pumhuat ahi diam. Ahihkeileh Abraham angvan luat man ahi diam. Abraham a it luat ziak a mi gam pe dek ahi diam. Very, very unfair maw. Kha ngaihtuah tham ching ahi ve. Israel te'n a gam, Kanan gam a luah ma ua, a gam sung a nam teng hiai zah ahi ve. Mai, mai lou ahi ve, Kanan gam ta minthang ahi ua. Hiai kivolh dan kha et leh kha, thupi tak hiai gamte kha, ana leading tribe chi diam maw. Esan ding a, Churachandpur context bang gen hita leng kha. A majority kha kuate di leh. Lamka bang a dominant deuh a, thunei deuh ahihkeileh hichia, ana intek zi deuh te kha kuate di leh. Ei mi khong kinei ve maw. A lal pen chihna hilou, a intek, a kineisak deuh. Chi maw. Huai bang dan in hi Kanan te kha, hiai gam sung a, ana thupi ua, ana kineisak ua, amau min kha lang den ahi ve. Ahihleh Kanan te Hittites te, Philistine te ahi a. Hiai Philistine te toh Palestine toh again te kibang hi tha lou ve, confuse lou ve. Te a. Ahih leh, tua kha, hiai gam kha, Pathian in a chiam hi tai ve. Ahi a, a gam leitang kha hoihtak in en vengveng leu chin kha, hiai Kanan gam a kha, hiai Kanan gam a kha, hiai bang namte ana teng diudeu leh kha, Pathian in kha Abraham kha hon sawl lut ahi ve. Mikhual zin tung bang in kha Abraham kha hiai Kanan gam ah a om a. Maw, ahihleh huai a Abraham Pathian in a sawl lutna bang ziak ahi ding. Hiai Kanan gam kha gospel kigen masakna pen ana hi ve. Tangthupha kigen masakna pen, pen khovel hiai leitung a tangthupha kigen masakna pen kha Kanan gam ahi ve. Bang i chi thei a i chih leh, i Laisiangthou in chi ve. Galatia bung 3 tang 8na. Huan Laisiangthou in Pathian in ginna ziakin Gentile te siamtangsak dia, siamtangsak din a kisa chih theikhol in, nangmah ah namte vualzawlsak in a om ding uh, chiin Abraham kiangah tanchin hoih tuh ana genkhol ta hi. Abraham kiangah tanchin hoih ana genkhol. Advance a kha gospel ana genkhol. Ahihleh a Jesu leh piang nailou. Ha? Israel leh nam piching leh om nailou. Huchibang laka Pathian in Abraham kianga gospel advance ana gen bang chiang ni. Genesis bung 15 tang 7 apan tang 8. Huan a kiangah hiai luah dinga hon pe dia Kaldaite khua Ur akipan hon pi khia huai Pathian ka hi. Huan Kanan gam a va lut a, Kanan gam a mikhual bang a om a, puanbuk kai maimai a, a teng lai in Pathian hong kilak a, hichiin a chi a. Kei huai Pathian kei voi huai a Ur a na om lai a hon sam khia ing a, hiai a Kanan mite gam hon pe ding chiam pa Pathian ka hi aw, chia hong kihilh thak ei ve Pathian kha. Abraham kiang a maw. Huan aman Toupa aw, ka luah ding chih bangchi'n ka thei dia. Mihing chia kihou tautau mah bang ei ve maw. Ahihleh Abraham leh dong ei ta ve leh, mi hiai zah na tei khin a, society chu tuk a na hoih khin a, gam leh na changkang a, bawngnawi leh khuaizu luanna gam thupi tak economical leh na strong ua, hiai gam ken luah ding chih mawngmawng, bangchidan a thei di ka hia. Abraham a di kipahhuai sim thou. Ahihleh a lauhuai di khat chu, Abraham, Pathian in hiai bang a thugen pen kha, Abraham kiang a gen kha, Kanan mite bang na za khat hi lai zang leu kha, Kanan mite'n bang a chi ngaihtuah dia, chi ngaihtuah ni. Oh, bangchidan e, nang hiai ka gam luah ding pai maw, hai! Get out! Chi mai doi maw. Kanan gam a thil tungte khenkhat a lompina en ni leh. Kanan mite toh, Kanan gam a va pem lut Abraham leh Lot kha. Ama. Ahihleh tua hun lai in a, Abraham in a Lot a hotkhiakna maw, Genesis bung 14na kha, Lot leh a inkuante kha, Abraham, Lot leh inkuante kha, Abraham te omlouh kal in kha, melmate'n ana sim ua, ana taipih ua, huai kha, a hotkhiakna thu kha, hiai a kigelh a. Huan a, a khatna hi, a nihna, Abraham leh Melchizedek kimuhtuahna maw. Hiai, Abraham leh Melchizedek kimuhtuahna kha, Abraham in kha, Lot kha, va panpih di, va hun khe di, va kuan in, sepaih bangzah hiam toh, sepaih chu amah mite maw, Abraham mite toh. Va pai un, huchia kha va hon khe zou un, huai hong kik lam ua Melchizedek kichi kumpi khat, Salem kumpi hong kilang in, huai in kha thu gen in chin. Oh, Abraham, vualzawlna Pathian ahi. Pathian in lei leh van bawlpa Pathian in vualzawl sak ahi. Chin huchia kha, Abraham kipahna ziak kha, sawm a khat huai a pia. Ana, sawm a khat thu leh hiai lut khin tai ve. Tithe toh kisai maw. Huaiziak, sawm a khat i chih bang leh, law hi zenzen leh ve. Law kipat ma thamtham a, 500 years before the law was introduced maw. Kum 500, hiai law, hiai Bible dan hong kipat ma kha, tithe ana om khin dan ei ve, chih theih ni. Huan a, Hagar leh Ismael. Genesis bung 16 a kimu a. Huan a, zek sumna a om a. Huan a, Isak pianna leh a latna thu. Isak hong piang a, huan a, a latna thu hong om a. Esau leh Jakob pianna thu om. Hiai tengteng kha, Pathian in gospel a genna dan ahi, chih theih ding hi. A tom kimen ni leh. Abraham in Lot a hotkhiakna maw. Lot hon khia in chin, a melmate uh va that un chin, Lot leh a innkuan sungkuan tengteng a neih lam teng hon pawt kik uh ve. Hiai vualzawlna kichi bang leh ngaihtuah leh chin. Tun kha, Kanan gam a thil tung ei ve. Kanan mite'n a bang a chi ngaihtuah dia, Abraham hiai pem thak. Hiai pem thak. I mi i sa leh hilou. Hiai gam a hong teng a. Hichi tuk a hong hat. Hichi tuk a hong powerful bang ziak a di. Awareness piak tuak ei ve maw. Huai kha Kanan mite'n a ngaihsak kei uh. A nihna, Abraham in a, Abraham gave tithe. Abraham in a sawm a khat a piak ahi. Sawm a khat a vualzawlna kipan a, a lak tengteng sawm a khat a pia a. Huai sawm a khat bang leng idea om vual hilou, theih mawk hilou, huaiziakin kha, a kim a kiang a, a omte, Kanan mite'n kha, bangchidan e Abraham hiai pem thak pan a thil ana sep dan kha tuam ei ve aw. Bangchidan chiang leh, ngaihtuahna attention leh ana pe mahmah lou maw. Hiai kha Kanan mite hihkhelh dan khat ei ve. Huan a, Esau leh Jakob hong piang di kuan a kha. A nu gil sung a, Rebeka sung a hong kisual un chin. Hong kisual uh chu ve Laisiangthou in maw. Kisual un chin, a kamau leh buai zak uh. Bangchi na deuh chin, Pathian a va dot uleh. Zawlnei in kha bang a chi a. Na sung ah nam nih om ahi chi. Huai nam nihte kisual ahi chi. Hiai khong i ngaihtuah leh. Ngeina dan a nau piang leh hilou. Ngeina dan a nau tang leh hilou chin. Thil lamdang khat om ei ve. Huaiziak Abraham te sungkuan i et chiang kha, Kanan mite a ding a kha, it's a living God working through Abraham maw. Abraham te sungkuan tungtawn a Pathian hing kha, kilang a kilang khia chu, hilele, Kanan mite'n huai lam mawngmawng ngaihtuahna leh, suangtuahna leh neilou mawk uh kha lamdang hi. Huan a, zek sumna kichi bang leh hiai pat uh ei ve. Kanan gam ma pat uh ei chu. Ahihleh hiai zek sumna kichi pen kha bang a ngaihtuah i min di leh, zek sum di va chi mawng leh. Hiai pem thak pa ngaihtuahna chi tuam ei ve aw. Hiai pem thak pa thilhihte lamdang ei ve. A bang zek huai zek va sum di chih pen khong mah leh. Ngaihtuah tham, dot tham, kikup tham ahi chu. Tua kia hilou in a, Abraham in a, a zeksum, huai a zunthakna a mong a them, a at khiak a zeksum, zeksum thei ua, ne zeksum chi kha, zunthakna a mong a at khiak kha, zeksum a kichi, Juda te leh tua pangal te'n a zat uh maw. Tua kha zeksum kichi chu. Ahihleh, hiai kia zeksum hilou in a, tua kia hilou in a, Abraham a tapa mawngmawng leh that dek hi zaw mah lai ve. Hiai khong ngaihtuah ve, Kanan mite kiang a im zoh thil lei lou ve hiai. Maw, pem thak khat hong pai a, a innsung a ta lei lou a, a zunthakna a tansak a, tua kia leh hilou a, a ta bang gawh sawm lai. Chia mite leh ngaihtuah delh kheukhou ta kei chu. Leh Pathian in a kha, a kihoupihna, Abraham a ginna a share khiakna ding maw, a gen khiakna ding Pathian platform bawlsak sak in chin. A mite, a mipite, Kanan mite, a bil lut lou, a bil leh keuh lou, thei chia dia. Nak ip lah huai dan Pathian mitmuh en leng kha. Kanan mite hichi tuk a ken a ka messenger hon sawl ing a, hichi tuk a ka nak hon gen sawm ing a, nou na na bil lou lou mawngmawng bang a. Chia, hehhuai lou di mah ei ve maw. Hiai khong kha, mi khat in a im theih chi leh hilou chu. Hong kilang khia mahmah ding mi nan lou, bang ziak a kua thu lua, kua hon thu hi la na ta na that dek la. Kua Pathian om ahia, kua Pathian hing, Pathian kichi huai hinna, hinna hon ngen Pathian. Chi khong a, ut a dem a dem zial du, chu kou a kou zial du, a kikup du, huchia thutak hong pawt dek chu. A huai dan lam a na ngaihtuah lou maw. A ziakin kha hiaite hi nam hehpihhuai ve ua. Bang ahia chih leh, Kanan mite Pathian thutak ah lunglut lou uh chi. Hiai Kanan mite thil hihkhelh kha bang a, khatna, Pathian a lunglut lou himhim uh. A gam nuam lou mahmah, bawngnawi leh khuaizu luanna gam, gam hausa, kiningchinna, ha? Duh leh deih kimna. Ut a omna gam hi. Pathian kichi mawngmawng leh lunggulhna neilou. Huan a, Pathian in chance a piakte kha mansuah uh maw. Pathian in a thutak theihna di hun pen Abraham tungtawn a gen a, Abraham tungtawn a na sem a. Amau gam a ki practice ngei hetlou, ana theih kha ngei hetlou, ana buaipih kha ngeilou, ana muh ngei hetlou. Huchibang thilte khong a muh chiang ua leh surprise na chang theilou, bang a di aw chih na chang theilou, huchituk a. Bang a, Pathian in hamphatna pen ana mansuah dimdem uh ve. Tua kia hilou in a, kisik a Pathian ana bel lou lai uh. Maw, huan a Pathian in a gawt teitei hong ngai ta. Te chiang a, Pathian gawt teitei khong va ngak di leh hilou hi ve. Maw. Huaiziakin Kanan miten bangziak a gam uh khahsuah ua, Kanan miten gam bangziak a gam uh tan kha uh hiam i chih leh, hiai teng khong ana hi. Ngaihtuah leh. Kian ni leh. Ei lou gam mu tak i uh hia, ahihkeileh i gam mu neih sunsun leh tan tak i zaw mah hia. Ngaihtuah tham ching hi. Kanan mite i bat ngeingei uleh, i maban kha hiai hia. Tua muhna nei ta, thei ta hi chiangin kha, Pathian zong a, Pathian lam bel ni. Huchi kei leh, den chia i gam kha hong buai himhim ding ahi chih theih ding. Maw, huaiziakin kha, Kanan mite nam laklak a leh nam hehpihhuai ahi ua. Nam laklak a leh nam vangtah ahi ua. Kou va ngai lam pau na hampha vangtah chi leng a dikdik a chi. Kanan mite hampha la hi la vangtah lai ua, hampha vangtah ka chi ua. A hamphatna uh chu gospel a masapen a kigenna. Maw, Pathian in Abraham tungtawn a, Pathian hing om ka hi chih muh theihna di. Evangelist hi Abraham kha. Kanan mite a ding a Pathian Ur a kipan a gamla tak a pan a sam khe vengveng in chin. Kanan a koih in chin. Evangelist dia a koih chu. Hileh a mipite'n na zil mahmah lou, kha ngaihna ham lou. Khat leh kisik ua, Pathian kiang a bel uh chih leh Kanan mite om nawn vet lou maw. Huchituk a khang hampha vangtah, nam hampha vangtah, gam hampha vangtah ahi uhi. Huaiziakin a, Kanan mite bangin a i gam mawk khahsuah maimai kei ni. Bible sim ni, Bible a zong ni, bangziak a nam khahsuah ua, bangziak a gam khahsuah ua, bangziak a gam nei ua, bangziak a gam sim zou hiam chihte khong ngaihtuah sut thak ni. Ei lawi kiatna ding kha, hiai Kanante tungtawn in muchian leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chiat in vualzawl hen aw.